chwng nukha je potro potrika nukha, local paper rogo swikha, onek political party hoite bo sajakha, onek organization sajakha je Jonojati Suraksha Moncho. Borok naio je borok ekta dabi khaikha je chini scheduled tribes jara oro tongnai, bishesh khe Tiprasa rok Christian dhormo abolombi, Christian no jara hapnai rok, borokno chini scheduled tribe facility hoite bonchito khaina bagwi, orthat scheduled tribe ni list hoite bongno tikhlaina bagwi, delisting khaina bagwi borok ekta dabi tisakha, ebong abono rwgwi borok phainai borodino borok ekta rally khaina hwnwi borok ghosona khaikha. Ebong aboro a ghosona o chwng nukha je, miya o potrika o nukha je Tripur Khotriyo Samaj hwnwi bo borok abono somorthon khaikha. Tabuk Tripur Khotriyo Samaj khe wngkha, chwng jotono sai mano, chini last Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo somajo ekta susringkhol tubuna bagwi o Tripur Khotriyo Samaj no borok abo chalu khaikha ba protista khaikha. Tabuk bongni no Tripur Khotriyo Samaj o chwng nukha je kisudin age dui bak wng thangkha. Tabuk je bongni General Secretary Subrata Debbarma, bo khe Tripura Samaj ni asol da naki tamo bobo chwng saimiya, tobo je Tripura Khotriyo Samaj hini borok je tabuk bo khaikha, claim khaikha, nijeno dabi khaikha, ebong je Jonojati Suraksha Moncho ni je dabi no borok somorthon khaikha. Aboni bagwi chwng kha chini hamya wngkha, chwng naio je chini Tiprasa somajo, chini ST somajo je amtwi dhormo bhittite jeno kebo amtwi bibajon toiri ta khaithun, ta swkanglaiton, walai solai ta wngthun, chwng abo naio. Kaje chini abedan tongnai Jonojati Suraksha Moncho thani bo je amtwi bibajon khaiyai, jeno milamisa khe choli manani abo khaidi, karon jotono sai mano Bharat borso ni mananiyo president bo je notification tikhlaio, a notification o jeto ST ni je list tongo, a list ni bisingo jeta tongo bono tikhlainani keboni khomota kwrwi. Ekmatro Bharat ni parliament borok jodi ain pass khaiwi, bill pass khaiwi ebong kwtal khai jodi Rashtrapati ni sommoti naharwi jodi notification khaikhe se, aphuru se sabo tong, sabo kwrwi a list o ongkhornai. Aboni swkang le ke kisu khai miya. Tobe in jaga bo Christian jara chini Tiprasa Christian jara tongnai, borok proti bo ani ekta ahban tongnai je chini Tiprasa somajo chera chorito bongso porompora jeta chini manyo manota mani mani somajo susringkhol tongna bagwi buai juk buai tanglai miya, gara thang miya, okra chakra buma buphano khulummo, cherarok, okra kusurok, ei je jinis, respect jinis, ebong somajni surokkhan bagwi je chini ekta kisisa je boundary ba bebodan tongmani, aborokbo follow khaithun. Hoito chini nukhana chwng tabuk chini gram deso ero bo nugo je care khaio. Rajbari Agartala bo care khaio. Chini gram deso tamo hinse lama buo hwno. A lama buphuru tabuk emon onek family tongo je kisu bai tongo Christian, kisu bai tongo Hindu, mane chini Tiprasa somajni Hindu. Borok aboni somoyo tabuk abo baksa, chwng maniya, chwng bar thanai amtwi hinwi tongo. Kintu agi khe chini niyom tongmani je jokhon abo care wngo ba lama buo, a lama bumani paiyasa porjonto at least ekta duita jora kebo aro ma habya. Habwi thangkhe bono atkiwi dondi khaio. A je system rok, tabuk je Christian bai bun tongnai, borok proti bo ahban tongnai, jokhon gramo jara Hindu mote ba agini chini culture onusare jara khainai, karon norok saimano Hindu o to onek sect tongo. Ramkrishna Mission hoite arombo khe jate Bharat Sevashram hindi injago bo tongo, onek chwng nuk tongo. Kaje chini bo ekta Hindu no wng thaka, onek go hoito no, age hoito no, raja ni amol hoito no Hindu ni probab phaikha. Kintu tai bole chini je nijoswo chirachorito prothom hisebe jeta tongmani, jemon agu soman rok, hakari man rok, ha, ei je lama buman rok, chini borokni santi ni bagwi, susringkhola ni bagwi jeta cholimani, chini je protha tongmani, aborok bo borok bo mani thun abo chwng khaio, hoito mwtai khaiglak. Borokni saimya, dogo Christian dhormo tam tong, kintu borokni osa mwtai khlai chwng Lokhi puja khaio, Kali puja khaio, onek kheno haiya diba? Kintu aro rogo to jani jani onek khaio, norok bo Christian dhormo palon khaio, norok Christian mote khaio, norok borok phobo chwng sogo, abo to tongmano. Kintu aboni bisingo mila misa khe cholna bagwi jotono ma khailainai, chini je bongso porompora, chini je riti niti tong phaimani, abono bo norok bo abono kisa respect ma rinai, hai hwnkhe no nijera bising tei monomali no wnglak. Karon ST hoite bonchito hoye khe aboni aingoto onekkali repercussion tongnai. Khali political simiya. Orthonoitik hoite tongnai, bini jaga jomi phal mangla, abo khe phal sijinai. Bo jodi non ST khe bini jaga je tongmani abo non ST jara borok pai mannai, kunu restriction tongla. Hai rok onek kisu tongo. Chwng abo aswk gobiro thangliya, tobe chwng khe naio je tabuk chini bisingo amtwi bibajon tang laithok, bises khe Borodin hai jeta sara prithibi o manijago, ekta utsob hisabe manijago, khali Christian rok simi abono palon khaiya, non Christian rok bo abono palon khaio, bo jotono aro anondo o samil wngo. A je anondo utsob abono bigno khainani ta wngthung hai hwnwi chini request tongnai Jonojati Moncho no je a dino amtwi ta khaithung. Bharat o gonotontro desh, bo bini jotoni no dabi dawa andolon khaina adhikar tongo. Tai aboni bagwi de nwng Borodin hai utsob sara prithibi jete mani tongo. Bises kore desh Christian rok mani tongo. Aro amtwi wngya wngna ja, naithok wngna ja. Bises kore chini Tiprasa samaj manijago, khali Christian rok simi abono palon khaiya, non Christian rok bo abono palon khaio. Bo jotono aro anondo o samil wngo. A je anondo utsob abono bigno khainani ta wngthung hai hwnwi chini request tongnai Jonojati Moncho no je a dino amtwi ta khaithung. Bharat o gonotontro desh, bo bini jotoni no dabi dawa andolon khaina adhikar tongo. Tai aboni bagwi de nwng Borodin hai utsob sara prithibi jete mani tongo. Bises kore desh Christian rok mani tongo. Aro amtwi wngya wngna ja, naithok wngna ja. Bises kore chini Tiprasa samaj je jibono chwng khnaya kho itihas o je chwng kuno dhormo no birodhita khaiwi amtwi usringkhol ekta obobostha khaithung abo chwng naiya. Chwng naio je prosason bo abono uansugwi jeno bono a dino Borodin ni dino misil khainani sujuk ta rithun hinwi prosason proti bo chini ekta abedon tongo.